Hai Sobat BOTV Indonesia. Kali ini kita akan berkunjung ke wisata air waterboom Amrirales yang berada di Jalan Bitis, Kecamatan Gelumbang, Provinsi Sumatera Selatan. Pengen tahu seperti apa? Yuk ikutin perjalanan kita hari ini. Luntas kami. Belok lah, luntas. Waterboom ini buka setiap hari dari jam 7 pagi sampai jam 5 sore ya sobat. Tiket masuknya, wow, nggak bikin kantong bolong, cuma Rp10.000. Keseluruhan yang untuk termasuk parkiran ya, parkiran semua itu juga satu atas bawah. Kemungkinan ke depan juga ada penambahan wisata-wisata alam juga, dan kebun-kebun ini belum kita buka, nanti kita buat saung-saung. Mungkin untuk 2023 lah ya Kak ya. Insyaallah mudah-mudahan siap. Namanya siapa? Dian, Dian di sini petugas kebersihan Pak ya? yo. Oh iya. Apa namanya? Jadi setiap pengunjung yang ada yang kotoran seperti ini langsung dibersihin. Walaupun harus berjalan kini juga kepadamu ikut tidur biarpun Insyaallah mudah-mudahan siap. Ya, gini nih Pak. Kita dengar juga Pak Amri ini selain owner waterboom ini, Bapak juga punya organ tunggal yang ternama gitu. Ya, Mungkin lebih dari Sumatera Selatan. Bisa Nah, seru kan? Mumpung liburan akhir tahun, hayo buruan ke sini, jalan-jalan.